What is the DC? Man, born calendar. Yeah, mama uno wapa 22nd pa 22 February. Yes, akupereka uthenga akuyankhula timve kuti akuti chani the DC mwana wopya kwambiri born calendar. The DC mwana woopsa kwambiri amene amangoyima pa chilungamo, ndipo izi zizapitirirabe kaya wina afune asafune, koma ine ndizapitirira kuyima pa chilungamo kuwalankhulira Malawi ambiri amene amakhala nawo mtima ofuna kulankhula koma mwina mpata alibe komanso kuthekera alibe. Choncho ineyo ndinazipereka ndekha, ndinazipereka ndese mopanda kunyumwisidwa, mopanda kuopsezedwa, chifukwa ili ndi dziko la democracy. Anthu ambiri akumandiyimbira mafoni kundiyamikira kunena kuti nkhani zimene mmabweresa a DC ni nkhani zimene zikuchita affect a Malawi. Ndipo anthu ambiri akhala akundiyimbira the past 2 days kundiyamikira makamaka povumbulusa mchitidwe wokuba, mchitidwe wovunda umene ukuchitika ku Ministry of Education, makamaka ku South West Division kumene kuli maboma a Blantyre, Nsanje, Chikwawa, Neno komanso Mwanza. Ndipo kumene kukuli mchitidwe wonunkha kwambiri umene ngakhale Anti-Corruption Bureau anayenera kubwerako msanga. Choncho ndazindikira kunena kuti Amalawi ambiri amakhala ndizo khumba zawo, zophinja zawo zimene zikuapweteka mu mtima kuti zilankhulidwe koma ambiri amapanga mantha. Ndikuyamikireni inu amene mwandiyimbira mafoni ndikundiwululira zinsinsi zambiri zimene zikuchitika ku Sweden kunena kuti kumene konso kuli department ya supplies, inu mmaziwa ku education amapanga nthawi zina madeski, amapanga machokobodi, amagula mipando kumakapereka mmasukulu mosiyanasiyana. Akuti kumene kundiye kuli chinyengo choopsa, chinyengo kumene ndalama zikutuluka every week ndipo anthu sakukhala mu ofesi kumatenga 90,000 per day ati allowance imeneyo ya bwana. Ali ndi timu yawo ya anthu 4. Paliso wina amene amakhuzana ndizo manga koma amakhala kuti ali busy kumayendesa zinthu za ku accounts, kusiya ntchito yache uko ndikumayendesa za ku accounts ngati iyeyo ndi accountant, simply because ali pa ubale wabwino kwambiri ndi amaninjala. Choncho anthu ambiri ndatulukira kunena kuti anthu ambiri Malawi muno amafuna chilungamo, amafuna zinthu ziziyenda bwino mu dziko lawo, amafuna kuchita report corruption koma amaopa osamaopa mu dziko lanu. Ndikupempheni inu amene muli ma department osiyanasiyana, ma ministry osiyanasiyana komanso malo ena aliwonse mukaona za chinyengo, do not hesitate. Chifukwa izi tikupanga izi sizinachitikepo mu history kunena kuti kubadwe anthu ma activist ngati mene alili Anamiwa, mene alili ngati Antanyiwa, mene alili ngati ineyo, ndi ena a genuine ndikumaulula zinsinsi, ndikumayika pambalambanda zinthu zimene zikukhuza Amalawi, zikuphinja Amalawi amene iyi ndi Mulungu. Choncho tikupempheni Amalawi, kaya mufuna mumfikire Wabakiri Muluzi, kaya mukufuna mumfikire Ntanyiwa, mufuna mumfikire Namiwa, tikunena tu ma activist a genuine osakhala amene amaambisa olomademo koma akuziwa kuti akufuna alandire ndalama ndikumatumiza azikazi yawo kunja kumakayimirira kuti ati akaone machini. We joke too much. Iyi ndi ntchito imene imafuna anthu olimba mtima amene ali ndi ziwindi, amene anabadwa ndi chilungamo kulichitira jealousy dziko lawo kuti anthu okhala mmenemo akhale ndi mtendere, aziyenda pa ufulu, azinjoya mu dziko lawo. Choncho Amalawi tikupempheni osamakhala ndi mantha.
mukachiona china chilichonse chonyasa, mukachiona china chilichonse chovunda, chitani malipoti. Ndithokoze mwapaderadera asikana aja awiri aja Tami aja ndi Thanda Khumbanyiwa, ngakhale kuti mukulandira ma death threats, ena akukupangirani mapulani okuti ati akusoweseni, zimenezo akungofuna akuopsezeni. Palibe amene angakusoweseni muno m'Malawi. Asikana oyambirira kuyima pa chilungamo, achinyamata kuyima pa chilungamo, Tami aja komanso Thanda Khumbanyiwa. Kumene muliko mumve kuti ine ndikumva kukoma ngatinso nzanu omenyera maufulu, chifukwa izi mukuziona izi zonyasazi ndi zimene anapanga iwowo. Koma ifenso tili ndi generation yathu, tili mu generation yathu, tili ndi ana, komanso ana ena akubadwa kusogoloko amene akuyenera kuti azapeze zabwino zimene anasiya makolo athuwo. Koma mukaona asogoleri alerowa angobwera munomo kuti azabe. Chenjezo kwa iwe wachinyamata amene sogolo lako sili kuziwika, amene wandale lero wachita kiriyeti umphawi ndi cholinga kuti iweyo uzikhala wopempha. Ndikufuna ndikuchenjeze iweyo kunena kuti wavutika kwa zaka 5, chaka chino ndi cha 6, simunamuonepo wandale akubwera ngati chakwera ndikumaza cheza nanu monga mmene amaawuzira anthu kunena kuti akukacheza nawo ku town hall, koma akukacheza nawo ku state house. Kodi masiku ano state house sipano yasanduka town hall? Inetu ndimadabwa kuti town hall yake ndi iti. Anali akupanga mafilimu ncholinga kuti aitane achinyamata amene ambiri mwa iwo ndi ana ama cabinet ministers, ana ama MP, ana ama chairman, ana anthu a MCP, ndikumakacheza nawo ku state house ndi cholinga kuti aoneke ngati he is so caring, aoneke ngati achinyamata ali nawo pantima welfare yawo. Usamale iweyo wachinyamata, uziganizire wekha kuti wavutika kwa nthawi yayitali bwanji. Kodi chakwera wakhala nthawi yayitali bwanji osacheza ndi achinyamata? Chachitika ndi chani lero kuti chakwera akaitani achinyamata sopano ataona kuti zinthu zaavuta? Kuteko imeneja ndi sign of a dying horse. Nkhuku ina iliyonse yachitopa ikadwala kwambiri olokuyicheka pakhosi imaphupha. Zimene akupanga chakwera zija, it is a sign yonena kuti akuphupha, akufuna aoneke relevant, aoneke urelevansi wake kwa inuyo achinyamata komanso ziko lonse. Ndiye iwe wachinyamata ukuyenera usamale kwambiri, uzifuse mafunso kuti kodi nthawi yonseyi chakwera wakhala nthawi yonseyi sanaganizire kwa chinyamata. Olonkhani yolembana ntchito kumene tapitani mukaone ku Malawi ame ana anzanu achinyamata anzanu akubwerako akulira. Ena anapita kusalima uko akhalako 2 weeks koma sanaganiziridwe akubwezedwa. Amene akulembedwa ndi azibale awo, anthu amenewo, anthu andale ya MCP wo. Tapitani ku Balaka inuyo mukamve recruitment ya anthu ame kuti inayenda bwanji. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuti anthu anakhala ena wanagonera konko, anakhala siku lonse pakana mazulo wa ma 6 koloko ndi pamene kumabwera ana m'mabenzi ndi ndalama zawo kumapereka. Ena aja amene anagonera konko anayendera ma transport yawo ndi kusiyidwa osalembedwa ntchito. Inutu ziko ili nkhani ya corruption yafikapo, corruption yafikapo, ndipo iyo wachinyamata uziganizire kunena kuti kodi ineyo lero line nati makolo anga wose yafe, ena swa ambiri ya inu makolo anu anafa, kodi ineyo ndizakhala patipo? Leroli akutenga achinyamata kunamiza ziko kuti tikufuna tikacheze ndi achinyamata. Criteria yosankhirayo angotenga nawo okhaokha ankati ndikumakacheza nawo, ndikukochana mafunso okuti musamakafuse mafunso a negative, muzikachita contribute zinthu za positive kuti zioneke. Atisona sizinachitikepo tu mu history ya ziko lino. Taonapo ma president kuchokera Kamuzu, Bakiri Muluzi, Bingu wa Mutharika, Mai Joyce Banda, Peter wa Mutharika. Sizinachitikepo tu kuiona sona imene a parliament sanachite adopt ndiye ikatuluke kunja. Izi nzoyamba.
pamene pamuziwiretu amalawi kunena kuti apa chiseko chapana ndiponso si chiseko koma ndi zipi yapanayi akufuna aoneke lero pamene nthawi ya athera aoneke kunena kuti ali bwino zinthu zili bwino kodi tu andale pakali panopa atulukatu afika saizi yokuti azikakumba nawo manda afika saizi yomakadya matemba afika saizi yokuti azidya nawo sopano aja akumanda aja azukulu aja azidya nawo limodzi kumanda ndi cholinga kuti muwaone kuti ndi anthu abwino ayamba kumakapemphera kaye tili ndi anthu opemphera afeki yambiri anthu opemphera amene amangofuna ndalama anthu opemphera amene sakufuna kuwaonesa amalawi ndondomeko kapena njira yabwino kapena kumene akupita kukuti asogolere amangofuna ndalama ena ndi awa apaki akanakhala apaki akale zimene zachitika ku parliament zasona zija akanakhala atalankhulapo kalekale koma paki ya lero indika paki ya manjanjawidi paki ya anthu onama paki ya anthu amene amangofuna ndalama basi koma kuti azuzule president amulangize mene zinthu zikuyendera oyi so iwe wachinyamata ukuyenera usamalire kwambiri ndipo Chakwera akanakhala kuti ndi president amene ali so caring akanayang'ana welfare ya achinyamata am'masukulu inu zulozuloli achinyamata ku polytechnic mubas anapanga strike anayamba kuswa magalimoto nkhani yake ndi ya loans board alonzi bodi akuanamiza achinyamata kumangowauza kuti tikupasani ndalama bwerani muzachite bonding bwerani tikupasani ndalama nthawi ija kumangopita anyamata ambiri akulephera sukulu chikhalire ni chiboma ilili linakhala likupanga matama kumanena kuti tizakulembani ntchito komanso tizaonesesa kuti achinyamata muphunzire musalephere sukulu palibe mwana amene azalephere sukulu tapitani ku mubasi ku polytechnic mukaone mmene ana akuzunzikira tapitani ku Catholic University tapitani ku Zuzu University tapitani ku Zomba Chancellor College mukaone mukaloyo mwa chikandamu muone tabwerani paujeni pakolo giyanga muzaone mafoni amene amabwera deire kuchokera kwa achinyamata kuchokera ku Holy Family ku Palombe kuchokera ku Kalonga achinyamata kuzunzika nderero wina aje mene chiseko cha mpana azikanama kuti I've got the welfare, I want to be with you, I want to build your future. Here is a special sona yakutiko special sona yakuti zinthu zakuvutani achimwene vomerezani koma papa mulibize basi kumanamizana ndi ma ministers yanu kunena kuti azisango zikubwerazi amalawi atikonda amalawi sana kukondeni mukunamizana nokha mukuzinyenga ndi chala amalawi ndi okwiya kwambiri ndi mmene zinthu zadulira muno Malawi amalawi ndi anthu onyasidwa kwambiri ndi ulamuliro umene uwu ndipo ife anatilozayo sitikumuziwa koma anatilakwira kwambiri chifukwa zinthu pamene zafika tu size yonena kuti kumachita regret kunena kuti kuli bwinonso amene anafa ali bwino chifukwa ngati kuli ulamuliro umene waonesa anthu mazangazime akipingo mbona una za kipingo ndiye ndi ulamuliro umene uwu wa Chakwera amene anthu ake ambiri ndi okuba kuchokera kwa ma ministers angoba even olonkhani ya ma forex kunenedwa ija angoba komanso tili ndi ma MP ngakhale olwaku opposition amene cholinga chawo chimene analowera ku parliament samachiziwa chimene alili kumene kuchako basi ni nkhani ya makobiri nkhani yokuba basi iyo akalandira makobiri ndi zimene amakondwera ndizomvesa chisoni kunena kuti pamene ziko lili leroli ngakhale ya opposition you are not united ukamamvesera mkatimo ukumva kuti DPP akuti azaenda okha DPP akuti sakufuna kuyenda ni munthu UDF akuti sakufuna kuyenda ndi chipani china PP chimozimozi naonso UTM akuti iwo ndiye kuli anthu ophunzira kwambiri leroli inu yozona mungamanyade leroli
malomo kuti muyang'ane mmene amalawi akuzunzikira. Inu kunja kunotu anthu akuzunzika kopsa, ndipo inu kunja kunoko zinthu zikukwera kopsa. Leroli a opposition akuno ku Malawi malomo kuti mukhale united, muyitanise mademo mmene ankapangira anzanu aja nthawi imene ija akufuna maudindo, akuvala mamokasini, akuvala zovala zakukanengo, akumvesa chisoni, alibe china chilichonse, akuthiridwa mafuta. Anthu amene ankathandiza nthawi imene ija anatayataya. Lero a opposition mukulolera kuti amalawi azipitirizabe kuzunzika. Amalawi itu akuzunzikatu. Tikachoka kumbali ya zakudyazi, mupite even nkhani ya magesi, mupite kumitekete ku Phalombe, mupite kwa Saidi, mupite kwa Mpholiwa, mupite ma trading center ngati kuchiringa, mupite ku Kasungu uko, mupite ku Malaka, mukapeza kuti kumeneko a Eskom akuchita force anthu kuti azipereka ndalama za ma transformer. Mupite ku Kanyenyeva, akumauza anthu kuti ife kuti tisaike kunoko transformer mutipase 400,000, mutipase 600,000. Magesi sopano afika kuchoka paja pamene a Eskom achita provide ma services anthu afikano pogulisa ma services. Ndizikolomvesa chisoni kwambiri. Anthu akwa Saidi ujeni transformer yawo inaphulika kale, apereka ndalama kawiri kumasaku pasidwa kumitekete chimozimozi. Mukapita kumatawa kwa malemu Michael yekha band, mupite kumene kolo mukaone misewu, ndikumazifusa kuti kodi ife tili Malawi momuno kapena tili kuti. Kumene koso anthu samaziwa kuti ndi aku Malawi, amaona ngati ndi aku Mozambiki, koma ati ndi ku Malawi. Koma muona nthawi iyi ya zisankho pamene tikuyandikira kampeni, ndatitu kukhala gule. Mukuyenera musamale kwambiri ya Malawi, muziyang'anire, muyang'ane sogolo lanu, muyang'ane sogolo la ana anu, chifukwa izizi sizoona. Ulamuliro waonjeza kwambiri. Zili ndinu mutenge, zili ndinu musatenge, koma ine ndakuwuzani. Bon Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Like, share, Malawian cameras, right.